Donc nous voilà repartis un spot que j'ai découvert il n'y a pas très longtemps quand je suis arrivé en Dordogne. Donc on voit plein nord, donc c'est pas mal pour suivre les cellules à domicile quand on veut pas trop faire de route. Donc là on peut voir donc la cellule qui vient de passer dessus tout à l'heure. Donc là elle est partie très très vite quand même. Bon, il y a eu un petit peu de grêle, mais tout léger, beaucoup de flotte par contre. Donc, bah, il n'y a plus qu'à attendre que ça tombe, hein. De toute façon, j'ai pas de cellule de déclenchement, donc je peux pas les avoir. Ou alors, faut que je prenne un filtre, mais bon, c'est un petit peu compliqué. Merci à Bat de m'avoir filé son ND8 quand même. Donc voilà, bah, il n'y a plus qu'à attendre qu'il y ait un éclair qui veuille bien taper en plein milieu. Ce serait bien s'il pouvait taper juste en bas, là, sur le camion jaune. Mais bon, on va voir ce qui va se passer. C'est ma première diffusion. Donc pourquoi pas, j'aimerais bien avoir quelque chose quand même d'assez intéressant. On verra ce que la nature nous offre. Ah, il y en a eu un, je sais pas si vous l'avez vu. On va peut-être l'entendre. L'activité est quand même un peu molle, hein. Je m'attendais à un truc plus péchu, quoi. Rapide de ce qui se passe.
Bon, allez là, faudrait que ça pète là partout. Je peux pas être mieux placé. Alors ce qui fait chier, c'est que les impacts se trouvent en plein dans le rideau de pluie, donc pour y voir quelque chose c'est pas évident. Alors bon, j'aimerais bien faire un petit tour sur les radars, sur les cartes des radars, mais je sais ce qui va se passer, c'est que dès que je vais appuyer sur le bouton pour arrêter le flux vidéo, et ben là ça va tomber. C'est généralement comme ça que ça se passe. Hein, tout le monde a eu ça au moins une fois en chasse, c'est quand on remballe que ça tombe. Donc je vais attendre encore un tout petit peu, en espérant pouvoir j'en ai déjà eu une tout à l'heure. Mais bon. J'aimerais savoir ce qui va venir après ça. Bon bah c'est quand même super mou, on se fait vachement chier quand même. En plus ça pèle. Ah, j'entends un peu gronder à l'arrière, je sais pas s'il va y avoir quelque chose ou pas. Bon bah je reprendrai le streaming tout à l'heure. Donc d'ici 5 minutes, le temps que je fasse le point sur les cartes.